Efectos de sonido, doblaje, grado noveno, introducción artística a las TIC. Bueno, pues los efectos de sonido son sonidos generados o modificados de forma artificial para ambientar o recrear escenarios artísticos o musicales. Entre estos vienen el cine, la televisión, las grabaciones musicales, los videojuegos, los muñecos animados, entre otros. Esto también sirve para narrar o describir en vez de usar el uso de palabras. Un doblaje es un duplicado del personaje o actor. Otra manera de decirlo es un subtitulaje, que es la colocación en el texto de pie de pantalla para la traducción respectiva. Los tipos de doblaje es la locución interpretativa, doblaje de documentales, doblaje de videojuegos y el doblaje de animación. Día de pintura. Cercada para pintar. Doblaje es la citación de las voces originales de los actores en una película por otras voces, generalmente para traducir del idioma del público destinatario de la película. Eso es. ¿Cabello? Luchar no te servirá. ¿Ah? Ya sé qué quieres y no me das miedo, ¿oíste? ¿Qué? ¿Quién eres? ¿Quién te ayuda a encontrarme? Ajá. ¿Quién eres y quién te ayudó a encontrarme? Yo no sé quién seáis, ni qué treta es la que me trajo aquí, pero me gustaría decir... Hola. ¿Qué tal? Me llamo Finn Droiler. ¿Cómo va todo? ¿Eh? ¡Ah! ¿Qué otro conoce mi ubicación? Finn Droiler. Quieta, preciosa. Rapunzel.
Salud, linda. Te contaré. Tuve un incidente caminando por el bosque y luego vi tu torre y vi... Oh no, ¿dónde está mi bolsa? La escondí y jamás la vas a encontrar. Está en la vasija, ¿no? Te amo, Colombia, hermosa patria mía, creada por mi Dios en primavera, para vivir por siempre en alegría. Con ritmo tropical de una palmera, amo tu cielo azul turqui en armonía. Tus llanuras, tus mares, tus montañas, tus poemas de amor con grata melodía. El trino de tus aves en las montañas. Amo tu gente colmada de fantasías. Tus glorias, tu escudo, tu bandera. Centauros indomables con alegría de libertad, de hermanos sin frontera. Mi pensamiento es prisionero en agonía al no tener tu sol de singular belleza y al oír tu hermoso himno de lejanía. Mi corazón se estremece de tristeza. Héctor José Corredor Cuervo, poeta colombiano. Poema Colombia Bella. Admiro el verdor de sus montañas, cobijadas con un manto de neblina, con el oro latente en sus entrañas, sus cascadas de agua cristalina y caminos de tierra colorada que bordean con flores la colina. En el valle descansa la manada con las garzas al pie de los pantanos, al arrullo que deja la quebrada. Es la obra maestra del concierto, tejida por el boga de los mares, con Manaure, cerquita del desierto, primorosa por todos los lugares. Los nevados, termales y plantios, y por bosques sembrados de pinares. En los climas calientes y los fríos, en la selva con natural represa y las ondulaciones de los ríos. Como novia radiante de belleza, con el manto de la Sierra Nevada, en los lagos refleja su pureza. Con múltiples riquezas adornada, es la Virgen de todos los altares y también es la más desamparada. Es Colombia, la bella de los planos, dibujados con divino acierto, con el favor de grandes artesanos.